Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальнай гимназия-интернатта чыл сай «Ынархас чоллары» фестиваль иртче. Пӱӱл ол ЮНЕСКО-ның 70 чылына чарыдылған. Республика синінде иртірілген «Ынархас чоллары» фестиваль кӧрік айының 24-ҷі кӱнінде пайрамни азылған. Фестивальның араласчыларын Хакасияның ӱгредіг паза наука, национальнай паза территориальнай политика министерстволарының, халых пірігістерінің устағҷылары, анаң даа пасха аалҷылар фестиваль азылғанынаң прайзын чылығ алғыстааннар. Ынархас олғаннарның теелбек кӧмезі фестивальны асхан. Гимназияның актовай залында чон тығырама полған. Олғаннар чайаачы устарын сарыннар, теелбектер пастыра айдас кӧзіткеннер. Фестивальның сині чылдаң чылға ӧзіп ле одырча. Аның тӧстегҷілері Ынархас чолларын пӧзік синде иртіреріне кӧп кӱс салчалар. Чиит наа ла тоғыстарын пастапчатхан ӱгретчілер дее пу киректең хыя турбин, ӧткін тоғыс апарчалар. Матап ӱгретчілер тимненгеннер, пістің улуғ педагогический коллектив прай араласхан, хыйға палалар кӧрчем, хайди уғаа чахсы выступать полчалар. Фестиваль чӱрек йылға чыхчарых. Кізі паспаан ах тасхылларда, ибіре чӧрген кӧк сыннарда, кічіг сурым амзап итчелер. Халын хай халаны ӱзӱре, улуғ тастарға урунып, кічіг суғлар пірікчелер. Чылығ кӱске салған ах пансыхты, айланып пахханым пір кізі, сыйыхтың марығын чыл салыпча. Чылығ кӱске салған ах пансыхты, айланып пахханым пір кізі, сыйыхтың марығын сыйпап турча. Сыйыхтың марығын чыл салыпча. Хакасияда уғаа кӧп нация чуртапча, олар прайзы нағ пір чӧптіг тудынчалар. Аннаңар фестивальның араласчылары пос культуразын, чайаачыларын толдыразынаң кӧзіт пирерге харасханнар. Возле речки, возле моста, возле речки, возле моста, возле речки, возле моста край канавки, возле речки, возле моста край канавки, край канавки расти травка, край канавки расти травка, край канавки расти травка шелковая, край канавки расти травка шелковая. Ека! Шелковая, буровая, Сигізінҷі хати иртірілген «Ынархас чоллары» фестивалінің араласчыларының даа саны хозыл парған. Оларға чахсы оңдайлар тимнеп пиреріне кӧп хайығ салылған. Пу чыл пістің фестиваль пастағызын Очы пайрам иртірче. Ол Очы пайрамда 108 кізі араласча. Пу 10 школа районнаң килгеннер. Мин Таштыпский школаның нимезі полчам, кураторы полчам. Олар тіпче, пастағызын мында араласчабыс, тіпче, пастағызын килчебіс пу фестивальға, ам, ниме, кил турабыс. Прай, ну, аралас турабыс, тіпче. Пістің ідӧк ирткен мастер-класстар, прай, ниме, хайдағ ойыннар пар, хайдағ диаспоралар пар, пістің прай олар хығырылғаннар. Кӧр полғабыс корейский диаспораның хайдағ ойыны, кӧр полғабыс пу Чувашияның, кӧр полғабыс, ниме, польский, ниме, диаспораның хайдағ мағат ойыннар олар постарында, ниме, ойнапчалар. Республиканың аймахтарынаң килген ӱгренҷілерге паза ӱгретчілерге фестиваль прай саринаң тузалығ ирткен. Анна Чустеева школаның алнын аларға килген. Мин Саро аймағында 9 чылдағы ортымах школада сигізінҷі класста ӱгренчем. Пісті алған ӱгретчі Егор Максимович паза Ирина Николаевна. Піс теелбек кӧзідербіс паза спорт марығларда аралазарбыс. Фестивальның араласчыларына уғаа алғым программа тимнелтір. Мында пірдее кізее сым одырарға пирбееннер. Пастағы даа хати араласчатханнар кӧп ниме постарына алып алғаннар. Мастер-класстар пастыра кӧп нимее ӱгреніп алғаннар. Паза ідӧк оларға оңдай пирілген видеоконференцияда паза тегілек столда аралазарға. Шыра аймағының 9 чыл ортымах школазына килгебіс. Пис хызыҷах и пис оолах, прайларыбыс килгебіс. Мында килгенде чылығ удурлас, кӧңнім чарых, палаларға тоже мағат мында. Алғызым читірчем пу кем мындағ чахсы ӱлӱкӱн иртірче. Піс пу фестивальда пастағызын араласчабыс. Піс пеер килгебіс пастағызын ӱгреніп аларға, кӧріп аларға, хайдағ, хайди иртче, хайдағ тоғыстар парча. А килгенде пістің школа республика школаларының аразында хомай кӧрінминче. Спорттаң айғазыбыс, спорттаң палалар тимненіп парғаннар. Сағынчам, хомай посты кӧзітпеспіс. Фестивальның араласчылары тимнеен чайаачы тоғыстарын ӧнетін кӧзідіге сығарғаннар. Мында кӧп чапсых наа нимелер кӧріп аларға оңдай полған. Пу тоғыстарда прай олғаннар кружокта итчелер. Мындағ тоғысты мин мында пасха школаларның аразында кӧрбеем. Чахсы тоғыстар. Учительлерге хочу читірерге алғызымды, что пістің школа ӱчӱн иди чахсы мағат тоғыстар пеер ағылғабыс. Кӧрініпче, хайдағ тоғыстар, хайди иділіг, хайди пӱділіг, хайдағ чоллар пар мының мындар тоғынарға, аннаңар піс пеер ӱгренерге килгебіс пір саринаң. Кӧріп аларға и мының мындар хайди тоғынарға. Алғызым тоже читіріп пирерге, пу кем мындағ ӱлӱкӱн піске пирче, мағат прай. Пыдырах аалдағы ортымах школада ӱгретчілер ӱгренҷілерні пос кибірлеріне тудынарға матлама ӱгретчелер. Олар ідӧк Ынархас чолларында пір ле хати араласпинчалар. Пу фестивальда Ынархас чоллары піс араласчабыс ікінҷізін. Пастағызын піс килгебіс межрегиональный Ынархас чолларына, хайда Тува, анда Кемеровонаң килген аалҷыларны. Минің кӧңніме кірген, уғаа чылығ удурлааннар пісті. Пісті олар чыл сай хығырчалар гимназия, пісті аралазарға пу мероприятиеде. Аралазарбыс спортивный мероприятиеде «Очы пайрам». Чарир чоохтирға, что спорт саринаң айғасчатхан ла палаларны алғабыс. И сағынчам, пірее чидіглерге читчебіс. Минің адым Оскар, тах хахпаны сӧӧні кірчем. Аралазарға, хайди, позым, пос сағызым килгем, хайди, ӱс чирде аралазам. Пірее палаларнаң танызып аларға оңдай полған ма, пасха школаларнаң, пасха аймахтарнаң килген? Ну, пастағы соревнование, ну, Герхаримскийде чӧргемде, палалар тоже килгеннер, тоже кӧрізерге хада. Піреелерін позым весімді кӧрізерлер. Ӧріністіг, кӧңніме кірче. Минің адым Даша, читінҷі класста ӱгренчем Пыдырахтағы школада. Пу фестивальға пастағызын килгем. Кӧңніме кірген, хайди олар пісті чахсы удурлааннар. Технология уроктарында тимнелген чайаачы тоғыстарын ӱгренҷілер ідӧк кӧзідіге сығарғаннар. Ӱгренҷілернің тоғыстары уғаа сибер иділ партырлар. Минің адым Есения, мин сигіс класста ӱгренчем. Мин пу фестивальға ікінҷізі хати килгем, чылдаң чылға хынығ полча. Амды кӧп выставка, уғаа хынығ кӧрерге. Аймах пасха, и прайзының чӧй нимес. Піс технология урогында мындағ аймах пасха тоғыстар итчебіс. Мындағ оберегтер, чехоллар итчебіс телефонға, кисеттер. Паза піс бисернең аймах пасха чахайахтар, ағастар итчебіс. Технология урогын пістің Кунчакова Валентина Петровна апарча. Уроктар уғаа хынығ иртче. Маңнанминчабыс, урок соонаң халып, читіре итчебіс. Палалар уғаа хынып чӧрчелер. Хайдағ даа школа ползын, аалдағы ба алай городтағы, командалар постарын матлама тимнептірлер. Алтай аймаандағы Аршандағы ортымах школаның ӱгренҷілері пик ӧме тӧстеп алғаннар. Оларның устағҷылары Вера Трофимовна Кангарова чахсы хабасхан. Чахсы выставка ағылғабыс. Прай ол ниме пістің холыбыстаң иділген. Піс пеер уже кил парибыс тӧртінҷі чыл. Тігі чылда тоже полғабыс, аның алды тоже. Тігі чылда хайда улуғ полған, потому что ол прай международный полған фестиваль. А пӱӱл республиканский, тем не менее, піске чахсы алғыстапчабыс, хығырған пістің ӱчӱн. Удурлааннар пісті хатап, матап чахсы. Анаң алғыстапчабыс прай гимназияның и организаторларны. Пістің командада пис оол и пис хызыҷах. Піс пу кӱнде хайда тимненгебіс, прай иптіг ле чоохтазып алғабыс, ниме дее піс. Пістің школадаң прай спортсменнер килген, не хызыҷахтарбыс, оолҷахтарбыс. Олар прай, ниме, пайрамда, спортивный пайрамда аралазарлар. Ынар хыс чоллары фестивальда ікінҷі чылы тӱрк тіллерінҷе паза культуразынҷа олимпиада ирткен. 2015 чылда Хакасия, Тыва паза Алтай республикаларының тоғызынҷы паза 10-ҷы класстағы ӱгренҷілер араласхан ползалар, пӱӱл ідӧк 11-ҷі класстағылар араластылар. Олимпиада сыныхтағлығ тоғыстарны ХакИРА-ның, ХГУ-ның паза ХакНИИЯЛИ-ның наука тоғынҷылары тимнееннер. Чоохтирға кирек, прай даа олимпиада араласчылары чахсы пілістерін кӧзіткеннер. Тоғызынҷы класстағы ӱгренҷілер аразында иң артыхтарның санында чиңіс тутхан Салангы До-О Тувадаң, 10-ҷы класстағылар аразында пастағы орынға турысхан Евдокия Сагалакова Хакасиядаң. Ол ирткен чылда тоғызынҷы класста ӱгренчеткенде ідӧк чиңіс тутхан. 11-ҷі класстағы ӱгренҷілер аразында чиңіс тутхан Алтай Республикадаң Радмила Тайтова. Ӱс кӱн ирткен фестивальның программазы уғаа хынығ полған. Гимназия-интернаттың ӱгретчілері, воспитательлері, ідӧк ӱгренҷілер фестивальны пӧзік синде иртіріп аларға прай кӱстерін салғаннар. Пістің саринаң хайдағ тоғыс апарылча. Пістің гимназия прай, ниме, прай школаларға удур, прай пу фестивальға тимненіп, прай кӱзін, прай, хайди тирге, прай сағызын салған. Аалҷылар пеер килчелер, піс оларды удурлапчабыс. Пісті тадар оңдайнаң, ниме, хайди тирге, айран, талған, я, оларға. Анаң азыранчалар олар пістің мында, чуртирлар мында. И пу ӱс кӱн аразына, мин сағынчам, пістің олғаннар удур-тӧдір таныс полып, оларның полған иир, хайди орыс тілі, «Огоньки дружбы» тіп, хайди марығ иртір. Марығ нимес, а хайди фестиваль оңдайнаң танызарлар олғаннар. Анаң оларға марығ апарарлар, прай хакас национальный пістің хайдағ ойыннар пар, пістің пӱӱл, хайди тирге, спортивный саринаң чарыдылча спортха. Мин сағынчам, ханҷа пар пала, олар пу ӱс кӱнге иди тың палғалыс парчалар, иди тың ынағлазып, удур-тӧдір, хайди арғыстар табылчалар, ӧӧрелер табылчалар. Я, анаң олар, амғы туста пістің же прай олғаннар интернет теен чирде одырчалар. Я, анда удур-тӧдір постарының ынархастарын анаң андары улуғ чолзары кирчелер, апарчалар. Таныхтирға кирек, пу фестивальда олғаннар ла удур-тӧдір таныспинчалар, ынағласпинчалар. Ӧӧнінде пістің ӱгретчілер, ниме, постарының удур-тӧдір опыт алызып, ниме, круглый стол оңдайнаң, научно-практический конференциялар иртірчелер, удур-тӧдір, хайди тирге, полысчалар, хайда-да кемге-де кирек, най кирек пірее мындағ ниме постарына, ну, таныхтирға кирек, ӧӧнінде мин чиит ӱгретчілердең ары тіпчем. Улуғ опыттығ ӱгретчілер пісті уғаа тың, ниме, постарының пілістерінең пістің пілізібіс, амны алчатхан пілісті пайытчалар. Линия ото льда. Фестивальның ікінҷі кӱнінде «Очы пайрам 2016» хакас спорт ойыннарының республика марии улуғ кӧдірілісте ирткен. Пӱӱн піс мында иртірчебіс «Тобит» конкурс. Мында араласчалар прай республикадағы олғаннар. Анаң-мынаң килген палалар. И Хакас национальный гимназиядағы палалар ойнапчалар. Ӧӧн судья полча Сергей Николаевич Калуга. Ол город иртірче шахматы секциязын. Кружок или секция. И ол мында ӧӧн судья, и прай чарғылапча. Ойнапчалар мында аймах пасха палалар. Каждый школада, наверное, пол парған хайдағ-да отборочный турлар, и пеер килгеннер олар иң не артыхтары. Пістің гимназияда тоже андағ пол парған отборочный тур. И иң не артыхтары мында ойнапчалар. Иң не результативный тирге чарир Конзачаков Мишаны, ол кандидат в мастера спорта по шахматам. И мында тоже прайзының пари. Ӱгренҷілер хакас ойыннарын чахсы пілчеткеннерін кӧзіткеннер. Олар хол пазызып, хурнаң тартызып, урух тастап, ағаснаң тартызып, ох чаанаң атып, кӱрезіп, тобит, хазых ойыннарынҷа айдыс тимненіп марығласханнар. Ӱс Чул аалдағы ортымах школаның алып оолғыҷағы, тоғызынҷы класстың ӱгренҷізі Иван Боргояков айдыс тимненіп, марығда пір ле хати араласпинча. Пу фестивальда ӱзінҷізін араласчам, а мына хазыхты утып алдым, Таштыптағы школаны, анаң андары ойним. Конкурс уғаа хынығ. Вера Кунучакова хакас ойыннарында Пыдырахтағы команда ӱчӱн турысхан. Тігі чыл килгенде кӱресчілер пастағы орыннар алғаннар прайзы. Мин хол пасхам, паза ағаснаң тартысхам. Пӱӱл килгем пазох хол пазарға, сағынчам, пірее орын алам. Пу фестивальда постарысха кӧп нанҷылар табылчабыс. Соонаң ӱс тее кӱн полза, всё равно соонаң наныбысчабыс и нанҷыларнаң телефоннаң чоохтасчабыс, интернетте пасчабыс. Удур-тӧдір ундутпинчабыс. 24 марттаң 26 мартха теере «Ынар хыс чоллары» фестиваль тоғызын апарған. Фестивальның полған на араласчызына ол тирең іс артысхан, прай саринаң тузалығ ирткен. Ынар хыс тыйдарға, пиктирге ӱгренҷілерге пу фестиваль чахсы хабасча. чылда пазох наа тоғазығлар, наа араласчылар поларлар. «Ынархас чоллары» фестиваль мынаң мындар ідӧк ле тиліп одырзын.